Mas ku klaro, ora ta trata di Black Friday, nos ta purba pa hasi esaki mas tantu posibel, mirando ku bèrdat bo ta mira diferente ofertanan atraktivo riba merkado. Esaki semper ta interesante, semper ta bon pa e konsumidó, pasobra ta haña e produkto na un preis muchu mas redusí. Pero atrobe nos ta enfatisá e ora ei muchu mas tantu riba e parti pa e konsumidó keda hasi su eskoho di forma konsiente i responsabel. Kiko nos ke men ku esaki? Manera semper nos ta nos ta pidi e konsumidó pa Informá su mes bon promé ku e kumpra. Pues kana wak orientá promé ku e dia yega. Wak si di bèrdat e preis ora bo topa djabièrnè un preis redusí ku ta realmente esaki ta un preis redusí. Pero tambe informá no na momento ku bo ta hasi bo kompra maske ku ta den Black Friday informá e uso di e produkto, kiko ta e garantia, kiko bo por ferwagt di e produkto ku bo ta kumprando. Pa asina na momento ku bo hasi esaki bo sa ku ta un bon produkto bo ta kumpra, ounke ku nos ta hasiendo esaki den Black Friday ku tin preisnan sumamente na preisnan sumamente abou. Sigur sigur si bo wak e e kustumber òf e e tradishon nos a adopt'é for di Merka kaminda ku bèrdat ta henter un pèrdèment di kabes tin na momento ku tin Black Friday bo ta mira hendenan pará den rei nan largu pa nan por haña nan produkto pa si akaso kisas e stòk ta limitá ku nan por kai aden ku nan por haña e produkto na e preis abou, pues esaki tambe tiki tiki ta birando e kustumber aki na Kòrsou kaminda ku hende tan ta mira e diferente ofertanan atraktivonan aki i ta bai di un forma emoshonal nan ta bai i tuma desishonnan aki di forma emoshonal i kumpra e produktonan aki. Anto bèrdat manera bo ta bisa ta p'esei e parti kaminda nos ta keda konsientisá pa wak bon pa tòg tuma e desishon di forma responsabel pasobra bèrdat aki na Kòrsou bo por hañ'el Den otro okashon atrobe na un bon preis òf na un preis redusí, no ta solamente Black Friday. Pues esei ta sigur algu ku e konsumidó tin ku keda konsiente di dje. Meskos tambe nos ta keda enfatisá riba e parti responsabel. Pues no kue bo presupuesto gast'é dia di Black Friday pasobra kòrda ku bo tin otro responsabilidatnan, bo tin bo kuentanan ku bo tin ku paga, bo ta mira por ta kisas preisnan redusí, bo ta bisa ey ta Ta net e chèns aki mi tin, anto e ora bo ta bai gasta bo presupuesto na algu ku eigenlik bo por a warda despues i por ta manera bo a bisa na otro okashon bo por haña tòg na un un preis redusí. Pues tur esakinan ta great pa nos ekonomia, nos ta haña preisnan redusí riba merkado, nos no ta bai bisa konsumidó no kumpra durante di Black Friday mas ku klaro si bo mira algu bo ta bisa hey mi ta tin mester di esaki masha dia mi a haña na un bon preis, e ta un bon aparato òf un bon produkto. Nos ta bisa, ok, bo mester di dje kumpr'é, pero si bo tin ku evaluá, bo mester aktua di forma responsabel, pensa bon promé, mi tin e presupuesto pa esaki, na momento ku mi gasta e sèn aki mi ta bai keda pegá na otro kosnan òf mi ta bai tin e sèn pa mi kumpli ku mi responsabilidatnan òf mi realmente mi mester di e produkto aki. Ta ta preguntanan ku bo tin ku hasi bo mes promé ku bo tuma e desishon aki.